Yeffeɣ-d ass-akini s wudem unṣib belli takebbanit n Mobilis tebɣa ad tuɣal majoritaire di la SPA JSK. D ayen i d-yewwi ass-akini Ǧaɛfer Ayt Mulud di yiwen l'entretien i d-yeffɣen di Compétition, uɣmis n Compétition. Ihi tura teddez tebrez, tura tamsalt attan gar ifassen les actionnaires n la JSK, ladɣa, kif s-qqaren, le président du CSA akked le CSA en général, d nutni ara tt-yefrun, axaṭer d nutni llan majoritaire. D acu ilaq ad d-jemɛen les actionnaires nniḍen bac ad msefhamen amek ara d-yili wayakini. Ad nuɣal s ttfaṣil akka ciṭuḥ, tura aql-i berra akka d-ttwalim. Ad nuɣal s ttfaṣil d acu i d-yenna Mass Ayt Mulud Ǧaɛfer, aselway n CSA, di yiwen l'entretien i d-yeffɣen i tṣebḥit akini deg uɣmis n Compétition. Donc, Mobilis teddez tebrez, qbel bac ad d-yekcem ɣer la JSK, d acu comme actionnaire majoritaire, acḥal les actions ara yaɣ, neɣ l'essentiel ad yili majoritaire. Bien sûr, ad ilint les conséquences ɣef wayakini, ladɣa ɣef les actionnaires yellan di la SSPA, axaṭer ma tewwi la majorité, déjà le conseil d'administration ad yettwabeddel, anwa ara iruḥen, anwa ara yeqqimen, est-ce que ad ruḥen akkit, est-ce que ad qqimen akkit. Wa ayakini ad nuɣal ɣur-s mbeɛd. Tura akkagi bɣiɣ kan ad ken-id-xebbreɣ belli, donc, Mobilis, s wudem unṣib, yewwi-t-id ass-akini Ǧaɛfer Ayt Mulud, i d-yennan belli, donc, Mobilis tebɣa ad d-tekcem ɣer la JSK, d takebbanit, mačči d sponsor kan, donc ad tili, ad tettikki di la SSPA, ma ǧǧan-tt, bien sûr, ma yella diɣenni amek les conditions, amek ara d-ḍrunt, mazal lhedra yetteddu, mazal apparemment les négociations ttkemmilent, amek ma ttaɣen les actions, wa s-izzenzen les actions, normalement, ḥaca le CSA yesɛan la majorité, les actions anta deg ufus n CSA. D acu, ad tili lemcawra d les actionnaires nniḍen bac kullec ad iɛeddi akken iwata, ma ssawḍen ar ttifaq. Tura timsal banent, donc d waki bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ. Aql-i leḥḥuɣ-d rrif n Tizi Wezzu, ad nuɣal s yir taswiɛt, ad uɣaleɣ s yiwen srid nniḍen neɣ une vidéo nniḍen anda ad d-nawi ɣef lexbar-agi d-yeffɣen di tṣebḥit deg uɣmis n Compétition i t-id-walaɣ. Nniɣ-as ilaq ad wen-id-hedreɣ fell-as. Voilà, bonjour étoile de l'Afrique du Nord, étoile nord-africaine, azul, azul fell-awen merra. Très bonne nouvelle, bien sûr, pourquoi pas, ad d-tekcem tkebbanit, xas ad qqimen les actionnaires nniḍen, ad mɛawanen, ad mɛawanen, voilà. D aya kan ara wen-id-iniɣ di tṣebḥit-agi, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat ad kemmleɣ tikli-inu. Mkul ṣṣbeḥ xeddmeɣ tikli, akkagi, akka d-ttwalim, leḥḥuɣ-d rrif, rrif, rrif. Voilà, ad twalim, bon, leḥḥuɣ-d ata wakini, c'est la voie d'évitement-nni, tamdint n Tizi Wezzu, donc akka d-ttwalim dakini. Tamdint, berra n temdint dakini. Tura ad ṣubbeɣ ayma l'arrêt n Mɛatqa. Syin ad kemmleɣ amecwar-iw mkul ṣṣbeḥ. Mkul ṣṣbeḥ leḥḥuɣ-d akkagi acuɣef, bac tamezwarut le corps-nneɣ ad yelḥu ciṭuḥ, d lɛali tikli, pour s'entretenir cwiya physiquement, u diɣenni bac ma sskeṛ yebɣa ad yali, ad s-nini ad k-negger-iyi. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ar tufat.